Gosika motwe ase oroboti ronde omwanchi omoria nigo ngokomanya buna omoroberio bw'okoenana amaegerio igoro y'oborai gochia ase aborokigwa b'ekerasi gia kianda naboigo ikomi abwo korwa ase orogongo rwa Western Nyanza nigo bakogochaka bene. Rituko ria rero baria bakonyora obokonyi goetera ase ebenki ya Equity Ase omoroberio o Wings to Fly mbaba bagoikerana ase esukuru y'abamura ya Kisii ase omoroberio oyio obagokoragwa bene nomoteneneri omonene Robinson Mireri. Nigo omoriki oito Daipo Nasanya bakagoikerana ase chinsemo echio naboigo gotwariganeria oroboti rokobwatia ase enchera y'obwagare. Ekiombe kia Wings to Fly korwa ase ebenki ya Equity amo na Elimu Scholarship Program nigo bagendererete koenana amaegerio ye chimbwa chingiya gochia ase aborokigwa anene ab'ekerasi gia kianda na ekerasi gia ikomi korwa ase orogongo rwa Gusii. Tobwate omoyega bw'okonyara gokwanera abana aba baito, abana baria tobegete ase escholarship program yaito, babeire iga iga ase amatuko atato, abana bare class kianda na ikomi, tonyare kobaorokereria ase obogima bwa ense eye, ng'aki barache koba abagambi, naende ba ense eye tegenderere buya. Tokoiraneria mbuya mono ase esukuru yaito ya Kisii High School, na abanto bonsi baria bagokonya eprogram eye yaito ya Wings to Fly na Elimu Scholarship. Abana tobwate bonsi pi barwete korwa orogongo rwa Bomet, abande bakarwa korwa Migori, abande korwa Homa-Bay, Gusii na Nyamira na Kilgoris. Ase omwaka oyo nigo aborokigwa goetania chilifu 53 benyorire ogosirwa nomoroberi oyo, erio banyare kogendereria amasomo abo. So for this year, the Equity Group Foundation and its partners have sponsored a total of 8,500 students or scholars under the Equity the Wings to Fly program and the new program, a total of 8,500. Boigo emeroberio ao ao nigo egendererete gosiirwa erio gokinia ekerengo ki'amagima y'abange. For Form 1 and 2, the teams participating or scholars participating in the programs around the country, there are a total of 18,500 Form 1s and 2s participating in these leadership education congresses. Ekerengo ekenene ki'omorobiri oyo nokoorokereria aborokigwa chimbwa chingiya, na kobasegeta ase ebiegwa ao ao, na kobaerera obuya bw'amasomo. Aborokigwa anene baria bagochia goisaransa amatemo amanene y'omwaka oyo y'ekerasi kia gatano na gatato na ekerasi kia ikomi na kabere, nigo baborigwa gokora omokia ase abaibori boigo batebigwa banyare gosegeta chimbwa chingiya korwa chinka. Our last week of holidays, please stay safe. Remember, when you come back, there is a, choose the company you are, you are associated with, because I want to believe that the people say is a bad company with corrupt character and morals. Stay safe. Check on the company, get rid out there. We have a problem of drug and substance abuse, of drugs and another practicing, so that we may have back, we may have you back sound and safe even as you come for your last term this year. And the candidates, both Form 4 and Class 8, we want to ask that you take advantage of the short term next term so that you prepare fully for this year's examinations. Naende togenderere gokora amo, na gotebia abaibori isiko iga aria, tebia abana batware chimbwa chingiya, nario barache koba abanto abaya gochia obogima bwa bosio. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ase esukuru y'abamura ya Kisii, erieta riane Dipon Asanya.